Huriani Kristus, ada orang satu buka perminggota, martang yang nahoho mahita di bagasan rotabe. Amin. Tabuji matuhata marede mahita. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama atop do auro tiup mana dihonwaing asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang na madok mauleate dohami tuho ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalau salpu sogut langit dohotano alai nahoddo anggo hatam rodi saleleng lelengna akup nii ikon patar dosogut saluhut jolma
di jolo ni habangsa paruhumami saya asi maroham dihami pahot marohanami marhaposeon dihatam marhite-hite todi parbadia padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas niroha hami paimai mahoko jala asa dapot hami hangoluan nasora suda. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata imasian patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon patik parjolo au do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di tornitano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon guar debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosogot akana marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiau nari minggui dino nomari maula hamun nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni jahoba debatam nui dang jadi ho mangula anggo dinasadari ih manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe na mangebati hutam ai di nono mari do ditoppa bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di hari papituhoni di bahenido umbain na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di par badiai patik palimahon ikon pasangopommu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho patik paonopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unang ho manako patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik
pasapuluhon. Dan jadi haliangan ni roham baga sinunganmu. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripen donganmu. Manang naposona bawa. Manang naposona boru-boru. Manang lobuna manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong martangiang mahita mangidogogo sentuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon no bar tu patik ni. Amen. Topotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Ujau hamido bokwarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi maroham di hami, saya patok tong ma di hami roha hamuloteon tuho, oh tondi parbadia. Pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali debata. Ama anak dohotodi parbadia. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa.
songon sitong na manguluaw ni na Tuhan Jehova, tung nasolomodo rohaku midah matian ni parjahat, nalomodo rohaku midah hamamulak ni parjahati tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Tajaha mahatani debata epistel di mingguta sadarion imana tersurat di buku nisi pangukapon bidu sapulusia mamuka maisian ayat onom sahat rodi ayat 10 ayat parpudi rap mahita manjahasa dungi hubeye masongon suara ni natorop situtu songon suara ni aik godang songon suarani akaronggur nagogo namandok. Haleluya. Ainunga mangarajai Tuhan debatata si gom-gom saluhutna. Nunga dilehon tu ibana abit na saksak jalana iya siali tononna iya abit na saksaki ima hapitoron ni aka nabadia rapita manjaha. Jadi manukap maau tu joloni patna sumoba ibana gabe didok matuau unang masongoni donganmu na poso doau jaladongan ni aka hayang gim akan naung majalo panandengyon sian Yesus debatado si sobaonmu ay panandengyon taringo tu Yesus ido todi panurangon ido yang gosahatna martua do akan atumangihon hata di debata jala na upeopsa. Amin.
tidakon maha porseotai songon nahina tidakon nidongata saha porseon disadok portibion rap mahita madok au porsea di bata jaoba idu ama parguguna suatu dosan natu mau palangit dohot tanu au porsea di Yesus Kristus anak di bata jaoba nasadai iman itu rubuhon isi Maria nage-bagebean setodi perbadia adorang swaguguan ido tuhata natu mau nabernit di panguman isi latus nama tetar pajar lumada yau punyar silang na tua turun namulak mangulu di repatuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun repata jahoba ama naik pargugu na soto dosani disibai mana pelak sogo tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jaladong sada uriena badia uria hato para Kristen akan abadia dohot ya sani dosa dohot hatain namandok mulak sukut daging jalok nang mate dohot hang luan nasora suda amin.
tabegema tikting na masa diuratya di bagasan na sa mingguan. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Desember 2023. Naparjolo, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu Advent paduahon. Topik minggu manomu Raja Partigor jala si Parmona. 2. Dakdadak nasorang. Jumat 24 November 2023 di basa-basa Tuhatta sa dadak-danak bawa di keluarga Gorga Agustinus Sitohang, inangi Gabriela Marcia Boru Sianipar, sian sektor Jatibening hipasdo dadanahi suang songoni nang naturasna. Tolu, ruas nataba. Mulai Minggu 10 Desember 2023 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo keluarga Harli Parlaungan Hutajulu inangi Epa Asnawati Borumanurung dohot tolu danak Rosian HKBP Resort Jatiwaringin Distrik Walu DKI Jakarta. Dosdo Juan Matius Anderson Damanik inangi Liengsi Borusitopul dohot sada tanggungan adik daftar ulang alamat Jalan Bakti nomor 20 Sia RT 2 RW Walu sektor Mayasari. 4. Ruas Napida. Mulai Minggu 10 Desember 2023 nunga pida keluarga Mamopar Wilfred Situmorang inangi Santa Lucia Boru Siaturi dohot 2 dakdanak pida huria tu HKBP Citra Indah Jonggol Distrik 20 Deboskap. 5. Minggu Advent. Sadarion Minggu 10 Desember 2023 ima Minggu Advent paduahon. Pepungudana Natal tujolo nilanggatat dohita marhite amplop haporluan tu Natal HKBP Sutoyo tahun 2023. Las marohatta pasahat tosa. 6. Teknis pengumpulan persembahan. Mulai sadarion Minggu 10 Desember 2023. Teknis pengapungu peliat tujolo nilanggatal rak mardalam matujolo akka ruas nahudul di bangku na tolu barisi. 7. Jadwal pelaksanaan Natal di HKBP Sutoyo. Natal ama agape HKBP Sutoyo dohot keluarga. Minggu 10 Desember 2023 maringanan di lantai 4 serbaguna mulai jam 10. Natal para remaja HKBP Sutoyo Sabtu 16 Desember 2023 maringanan di lantai 4 serbaguna mulai jam sia. Natal NHKBP Sutoyo Sabtu 16 Desember 2023 maringanan di ruang utama gereja mulai jam 10.07 saat tuna selesai. Natal bersama HKBP Sutoyo Jumat 22 Desember 2023 maringanan di ruang utama gereja mulai jam 10.07. Natal keluarga Sabtu 27 Desember 2023 di Bagas Manang di Jabodetabek. Walu kegiatan sekolah minggu dohot para remaja. Mulai sadarion Minggu 10 Desember 2023 pinaboto tunatoras ni sekolah minggu dohot dadanak sekolah minggu nang para remaja HKBP Sutoyo kegiatan ni sekolah minggu dohot para remaja HKBP Sutoyo libur. Ibadah sekolah minggu dohot para remaja dimulai kembali Minggu 21 Januari 2024. Jala sermon perjolo guru sekolah minggu
Rabu 10 Januari 2024. Sia, bantuan bencana alam. Mardomu tunamasa bencana alam di Tapanuli Raya, di tanggal 10 November 2020 di Kenegerian Sihotang, Desa Siparmahan, Desa Sapurtoba, Desa Dolok Raja, Desa Turpuk Libong. 14 November 2020 di Desa Marbun Tonga, Dolok Kabupaten Humbang Hasundutan. 1 Desember 2020 di Desa Simangulape, Huta Godang, Huta Sosor di Kecamatan Baktiraja, Kabupaten Humbang Hasundutan. Pasahaton ni huriatta do pengurupion tu bencana alami laos disosoi ma turuas ni hakapi besutoyo asa dohot mengurupi akadongatta nahona bencana alami. Tabain ma pengurupio ni mulai sedarion Minggu 10 Desember 2020 boy mata pasahat di jolo ni pitu gareja dung sipul ibadah tu inganan naung di parade huria. Jelaboy do langsung di pasahat tu bendahara huria. 10. Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Desember 2020. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Naing patupahon Natal Distrik. Panitia pelaksana punguan ina Hanna Distrik. Maringanan di gedung Sopo Marpikir mulai jam sia 30 WIB. Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nidohotan ni sude pangula nagok tiki dohot keluarga dohot punguan ina Hanna Huria Hobartu Udangan. 10 sada pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo Minggu 17 Desember 2020 Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo naing patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manang tensi, pembagian vitamin, dohot mangalehon obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, asam urat, khusus ruas naung somal manginum obati. Mulai habis ibadah jam 6, sahat tunasidung, pinangido tu ruas nanaing madohoti pengecekani asa marpuasa 10 sahatu 12 jam. Nomor namangihut ruas naung adong kartuna marubat asa dibuan. Pengecekan dimulai jam 6.30 disosoi turuas nama dohoti ibadah jam 8.30 asa Roma jam 6.30 asa unang masih sosahan. 12. Kompilasi program kerja dohot anggaran tahun 2024. Kompilasi program kerja dan anggaran dilanjutkan Senin 10 Desember 2020 jam 10 sia di ruang konsistori bawah. Dimohon kepada Ketua Dewan per tahun, bendahara dan pendeta untuk hadir. 10 Padidion Nabadia Selasa 26 Desember 2020 Pesta Natal Paduahon. Patupau ni huriat tado ibadah holas sehali masuk jam sia web. Sekaligus patupahon Padidion Nabadia turuas nanaing maboan anakonna tu Padidioni. Nunga boy dibuat formulir Padidion di sekretariat gereja. Dung sipul ibadah diuduti pembagian bingkisan Natal. Tu ruas nasopot somarama somarina namabalu ama dohot ina. 14. Partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi tu situa sektor asa dilanjutkan pembagian dohot pepunguhon formulir partisipasi pembangunan. 15. Festival Kites for Christ HKBP Sutoyo. Sabtu sia Desember 2020
Kids for Christ HKBP Sutoyo mengikuti festival dan mendapat juara 3, dan Minggu 17 Desember 2020 Kids for Christ HKBP Sutoyo akan mengikuti festival di Mall Emporium Pluit. Mari kita dukung dan doakan. Sapluonom Barita Habot Niroha. Nunga Jumolo Marujungolu Ramses Perlaungan Siagian Jumat 8 Desember 2020. Tutup umur 55 tahun, hinabuluhun ni inang Ros Derita Boru Ritonga, meninggalhon tolu danak sian sektor Kampung Baru. Tuhat tama mengapuli sude keluarga na ditinggalhon. Saplupitu sumbangan. Di jalo sumbangan sian Petra Butar-Butar, bunga altar Minggu 10 Desember 2020, hamulateon siala ulang tahun. Laho pasikopo titingon boy matajaha di titing cetak, dohot barcode naung disediahon huria. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion.
Taparade marohata pasaton peleta sadaa dot sadabe hutita marede diholang-holangi orhel. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani debata di hita di minggu sedarion ima natar surat di buku ni panurirang Sakaria bidusia ayat sia dohot ayat 10 songonoma tersurat di si
Maria ia situtu maho ali burusion. Marulupuluk maho ali buru Jerusalem. Idama naroma rajam tu mopoto partigo ribana jala si permonang naserep dorohana jala marsihudul di haludi dohot di anak ni haludi ina-ina jala aumania pon nakahureta sian Efraim dohot akahuda sian Jerusalem siap dohot sior Tuhan musuon dungi barita honon nama hadameon tuak kabangso parbigu jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut jala siap batangaik Eufrat sahat rodiaka ujung ni tanoon ima sahatna Uriana hina holongan di bagasa Kristus Yesus Tuhatta songot topik ni minggut tasaderion ima manomu-nomu raja partigor jala parmonang dinang mamasuhi advent na pedua hukitan waing nagabi tema umum hobar tu tahun gerejawi di advent pedua hon ima hasatiaon dohot haholongon kesetiaan dan kasih atau cinta kasih jala di minggu nok salpu nungata pestahon advent na berjulu ima taringot tu panagamon manang pengharapan pakirimon marhite minggu advent na pedua honon ahado nanek suara honon ni hatan itu hatta tu hita di namar advent hita manomo-nomo menagam haroroni Kristus dak karorona manang hatutubuna bina tatagam alai haroroni Kristus na pedua hali honi nama alani di suarahon minggu advent tu hita minggu advenon manuarahon asam Maria ia manang marulupulup akan aporsea di minggu advent na pedua honon persoalan na ahadu syuluk penotta ahadu horoa si halas sonotta mulu di suarahon bersorak-sorailah songon nasunirirakon ni panurirang Sakariao Maria ia situtu maho aliburusio marulupulup po aliburu Jerusalem naman warahot tu bangsona ala neng Roma naniguaranna Raja Hadameon ima lasni roha sukacita ala niaha sekitar 20 tahun setelah kembali manang mulak halak Israel sian habuangan Babil ido nama saon panurarongan ni si Sakaria aliahado nama asa tangadong gubi perubahan belum ada perubahan setelah kembali 20 tahun berlangsung dangadong dope pembenahan dangadong dope bangunan yang baru bahkan bagas joro naung runtuh sebelumnya belum ada tempat mereka bersekutu aka pemimpin sepertinya setengah hati dalam membangun kehidupan baik kehidupan ekonomi tatanan sosial mace duk dope diarupi nasida persoalan hati hai alain nungga diajak nasida meneng marulupulup Maria iya marulupulup mahonin dalapatan nama ngapuli rohani bangsona asa di bagasan delas ni roha naneng Roma Raja Hadameon mebuan las ni roha tu nasida akadia mak naneng nohonon ni Raja Hadameon laos nagabe tona ni advent di hita di advent nda pedua honon parjulu neng disuarahon ima bahwa kehidupan umatnya pada zaman itu akan dibangun kembali neng membangun kembali kehidupan nda bersifat transformatif
Lapatan na ngulu na sida ikon na sida ikon melua sa segala bentuk penderitaan. Alaniaha so natadok naking 20 tahun sudah mereka kembali dari pembuangan. Ada gudang do pihak kapedilian. Gudang do pihak nama Dedi di Bagasan Mului. Baka boido honota terbangun sikap yang apatis. Tidak mau tahu dengan keadaan. Baik para pemimpin ketika itu sepertinya tidak mau tahu dengan keadaan daripada umat. Alani gudang gusian nasida nama kilala sesongon nadonggo hamubaun di pardalenan ni ngulu nasida lepas setelah sudah berlangsung 20 tahun lamanya. Alanido di suarahon panurirang Sakaria mangapuli nasida, mangalehon nasida benar di suarahon, neng merlas ni roha mahamu. Karena apa? Tuhan mau mengembalikan kehidupanmu, membangun kembali. Jalodo tonani advent na perjulu tu hitan wae, membangun kembali kehidupan kita. Atik tungadok penatahol sohon, mungkin kita tergiring kepada sikap nama dili ataupun berputus asa oleh segala persoalan kehidupan. Tapi minggu Advent ini mau mengingatkan kita, mau mengajak kita mau bersuka cita neng merulu-pulup asa tapadauma namargora kapadilion bui dualani ragam niya kapadilian manangak keragam niya kasitaonon do takkan nata parukil hod dinguluon gabe tergeser hita tu sikap na apatis di pernguluon, apatis namar Tuhani, apatis martangiang boido. Timbul sikap yang apatis sehingga tidak pernah bisa membuat sesuatu hal. Manang tangadong ada perubahan yang terjadi, na bersifat transformatif. So natado nakingan. Ali minggu Advent neng dipalua hitan wae, diajak kita bagaimana kita mau bergerak, bertransformasi. Meninggalkan itu mungkin meninggalkan ragam ni akan ataparukil hon natuari. Tapi neng menyongsong hari esok masa depan neng di suarahon idunya di suarahon inak panurak Sakaria be diturupukon mulu diajak na sida Maria iya maho ale boru Sion ale boru Jerusalem bersukacitalah Tuhanmu mau datang mau membangun kembali kehidupanmu neng merehabilitasi semua bentuk kehidupan yang terjadi jala ima tonani advenon na parjulu nang tu tonga-tongani ngulut danoai. Napa dua hon tongani minggu Advenon, manang Advent napa dua honon yaitu Tuhan mau melengkapi kembali pernguluota, memperlengkapi kembali. Lapatan nak mau membangun pembaharuan sosial. Songona terjadi di hal Israel na julu. Neng dipai baru do nang bentuk persauran nasida. Nang dipai baru do akatatanan kehidupan nasida. Dung mula nasida sian habuangani tak sadar nasida dalam membangun kehidupan om. Gabi mengelompok do nasida. Gabi hola memikir hodirina do nasida. Dadong memikirkan kebersamaan nasida. Alani melengkapi kembali tatanan hidup nasida. Melengkapi mereka kembali mempersiapkan kehidupan mereka lalu menyongsong masa depan nasida. Naing mulu marhiti si trupukon neng diajak duhita, bohado hita dalam melengkapi ya. Minggu Advent ini mengingatkan kita memperlengkapi diri kita dalam menjalani kehidupan ke depan. Ikon tetong dohita digandup tiki pai baru dirita. Asa mergugu hita mengedupi perdelenan ninggung. Alaniaha eguk hagalir dihita hajal mau. Budi sipata pada masanya kita sangat-sangat kita katakanlah siap dalam menghadapi sesuatu. Ale di sedetik budi sipata sesongon namanya bupakilalat tadi. Tapi Tuhan mau memperlengkapi songon nama sabiong son. Ale terutama kalau dikatakan di situ mau memperlengkapi mereka
ala debata manang Tuhan na ro Mesias na neng ro na digobar ko ditrupukon nakingan adalah Raja Hadameon partigor jala si parmonang naserep rohana marsihudul dihaludi doh di anak ni haludi ini nalapatan nak naserep marroha naulo patutoruhud dirina. Nah, ini yang mau diperlengkapi, artinya tidak jatuh pada sikap na arogan. Sebelumnya sada bangsa na arogan donesida, karena mereka merasa kami adalah bangsa yang dipilih oleh Tuhan. Ala bangsa na pinili ni debatana sida gabi tu gijang ni roha dolao dak tu toruk ni roha dan gabi merendah dan gabi patu toru diri. Jadi pada dasar nape seberhasil apa kita, setinggi apa jabatan kita. Jangan sekali-kali kita jatuh kepada kesombongan. Alenaing lam martoruk ni roha mahita. Bersyukur semua itu adalah karena pemberian Tuhan. Naing membaharui tatanan sosial mana kehidupan nasida ali lumobi. Ikon naing dodo nasida sian segala bentuk kekerasan. Odo nani guara nadiba. Molo didok nakingan di ayat 10. Au mamania ponak kahureta sian Efraim doh tak kahuda si Jerusalem. Siap doh sior Tuhan musuhun ninna. Molo julu di hala Israel memang suku Efraim ini adalah salah satu suku yang dipersiapkan untuk perang dengan kereta perangnya. Dengan kuda-kuda yang dipersiapkan untuk melawan musuh. Lapatanda Raja Narwi nanek temuan nesida rencana Tuhan kepada mereka bukan lagi rencana kekerasan, bukan dengan perang, bukan dengan mengangkat senjata, karena kekerasan tidak menjawab persoalan. Ini yang mau disuarakan bahasa gebi disuarahud dison ale justru didok ale berita honon nama Hadameo tua kabang suparbigu jala masuk tugong komanda sian lau tulau jala siap batangak Efrat sahar rodia ke ujung ni tanoon nina mau menyuarakan tentang Hadameon do masih segala bentuk kekerasan. Songonan idok ni kriminolog kekerasan yang dijawab dengan kekerasan akan melahirkan kekerasan yang baru. Mulu dihatan itu hatta didogi unak pesudul najat aloni najat naroa aloni naroa. Ale mulu di surat Rom si Paulus mardok ade taluhum mahajahatoni marhite ulaun nadenggan nina di Rom 1:2 ido takas di dokot. Memang ido ulaun ni halak Kristen lapatanda wado neng do apa yang disebut dengan segala bentuk kekerasan camatan waing terlalu gampang melakukan kekerasan oma zaman non waing ale neng do di ngulu ni akana porsea mingguatkan mengingotok kita jauh dari segala bentuk kekerasan. Mulanu peneng ngadong udeng-udeng di bangsa tahun undang-undang KDRT kekerasan dalam rumah tangga ya. Tapi ternyata semakin merajalela kekerasan dalam rumah tangga. Manuai. Sehira buido honon sonatado nakingin menyelesaikan masalah dengan segala bentuk kekerasan. Karena apa? Karena terkadang terlalu gampang melalui informasi namasan waing membangun kebencian. Sasitung ngaido melatar belakangi. Terlalu gampang membenci ketika dia berbeda keyakinan. Terlalu gampang membenci ketika dia berbeda suku, ras. Terlalu gampang membenci ketika dia berbeda profesi. Terlalu gampang membenci ketika berbeda akadi status sosial di hanguluanon. Menimbulkan segala bentuk kecemburuan. Alanihi tapi akama mostik si postingon unang mahatok-patok puak kamanginang ade. Nani posting ni halak petuhamu unak pamurahuhamu makirim tu halak. Padahal di dalamnya saya sering melihat di situ enggak mendidik. Tidak mendidik. Gabe pasirohok dohi tadi si menyuarakan ini.
Muladok pe terekam akan bentuk kekerasan. Ayah dong nama saya benar turut kirim. Tak sadar kita itu bentuk secara tidak langsung membangun. Kekerasan itu sesuatu hal yang lumrah saja. Apalagi dong dengan luka-luka, makanya disuarakan jangan dikirim hal-hal seperti ini. Korban kecelakaan kah, korban tawuran kah, ada orang yang terbacok berdarah-darah diposting, kirim. Di satu sisi memang tabo todong nama di sisi lain nang lupa hita. Secara tidak langsung jadi dianggap di hal nalumrah do terjadi hal nasongonon. Camot tidak di sini. Camot tidak. Jadi unang gabe parsidohot kita. Tapi justru kita mau meredam kondisi ini. Artinya kita harus menjadi umat yang cinta damai. Mau diturpukon Mesias naroi adalah yang anti perang tapi cinta kedamaian. Itu yang disuarahu di betu kita. Dauma segala bentuk kekerasan minggu Advent pengotot tungulunya kana porsea. Meninggalkan segala bentuk kebencian. Apalagi ujaran kebencian. Macam atau bonwaing alani politikon. Kalau nasik pilih hatta terbui do. Sona karas do aho. Rupa nih. Pak kata yono. Nyodoi na daun nyodoi na bari parwarwa mah muse. Songo nodoi nina. Akhirnya tubuh mah dihitaka acik neroha. Suster Teresia sada tokoh na terberitei di dok ibana. Jangan pernah menghakimi sesamamu. Karena kau akan kehilangan untuk mencintai. Unang humi lungammu. Alanya haga bema godu tikim lau makkaholongi. Tohodo itu. Aing gudungku sini hujak jolma kan? Nggak mau libat. Nggak mau aku tikini ba makkaholongi. Hape Tuhan ini matok. Iko makkaholongi dongan, makkaholongi jolma Arti do, itu bahasa itu dido. Yesus pedo deh. Jangan menghakimi agar kau tidak dihakimi. Ido hatan Tuhan Yesus di jamita dulu ki. Dipengok do ngulunya kana porsea di sini. Alai neng diperlengkapi do mulut tak di adanya pembaharuan sosial, tatanan kehidupan tak. Ali lumubi manakingan sianaka hal-hal na satu hal walanyaha. Di minggu Advent kita manomu Yesus naroi Tuhan nataha porsiai adalah Tuhan yang cinta akan damai. Napa tuluhon di dok minggu Advent matuhita naing dipai baru hita dibaharui kembali. Songo bangsona nang mulak sian habuangani Tuhan mau membaharui mereka. Mulu dijajihut tuhi nasida mandok Maria iya mahole borusion neng Roma raja manopotong. Artinya Tuhan mau membaharui kehidupanmu, merestorasi kehidupan mereka. Sesudut dia parjulu siap parange. Tuhan mau membaharui mereka sianak kaparange nasida. Akka pangalausion na jolo tadi komai. Alai tarlumubi ningulu parugamon. Itu natado nakingan masih ada sebagian mereka apatis na marugamo, apatis na martuhan. Tapi Tuhan mau mengingatkan itu songon di minggu Advenon na yang dipai baru dua muse asa tungulu parugamon nesida masa untuk membaharui kembali, menyegarkan kembali melalui firman Tuhan. Asa gabito tong terbangun na margoar parsoran nauli nadinggan. Nak petadu pido basa ikos nase totong pasal khotod diri kita Tuhani. Perjalanan hidup kita di dunia ini dimungkinkan kita mengalami apa yang disebut dengan turbulensi iman. Songo pesawat na tiba-tiba bui anjlok buti. Karena cuaca, karena kondisi. Kita juga hidup di dunia ini bisa mengalami seperti itu. Dalam hidup beriman kita mengalami tiba-tiba turbulensi.
sehirana nektalu hita alanya kaparukilo ni alay di dia donoain deleni asabui tahamonakon asabui hita melua sian kondisi cuaca yang terjadi itu yang membuat kita turbulensi iman kita adalah dengan pendekatan diri kita kepada Tuhan. Di situ nang dia suara nang mingguat pen mau dibaharui kembali, mau direstorasi kita asa margugu kita tadalani pe partikianon mulu di luas tu hatta talakahol lakata alai gabe marsihohot kita alamonak kita rabdoho dibana jalata jaloma raja naroi ima raja partigor jala raja parmonang nama buan haluao dihita jala mabuan hadameon tu portivion amen martangiang mahita muliati madiho Tuhan muliati mahatam mamakulingi hami di minggu Advent na pedua konon dinanain jakonon nami maho tutu ali Tuhan marhiti Yesus raja partigor jala parmonang nama buah kami ali Tuhan lamak kanguluhon asa tetong di pay baruho hami di ganut tiki marhiti minggu Advenon tetong di parboheliho hami Tuhan asa margugu hami mangalakahol lakanami jala tetong ali Tuhan bui hami muse jongjong di pardalanan ningulu nami di hasianganan molo pe ado ngakana hu parukil ho kami aso nang medebu hami tu padilian ala di parsi ho koton nami di bagasakko ido hagugon nami asa unang tingkak kami ali Tuhan molo pe tungro ragam niaka si parukil honon nami alagebe margugune baru mahami Tuhan marhiti minggu Advent na padua honot terlumubi satotok kami di bagasan hasatiaon alaniasi dohot holong ni roham muliati ma dihatam Tuhan nama makulingi hami di bagasan tikyon songonima di Tuhan upasahat kami do siak kalas ni roha nak siak kaparukil honon nami di tonga-tonga ni ruasmo di palumeho kodos ada danak bawa di keluarga Gorga Agustinus Sitohang inanami Gabriel Marcia Burisianipar alani Tuhan pasu-pasu mah danahi ibu-ibu magurang di Jolonesida marbisu manasida natoras na menugunugu ki Tuhan gabi anakon na marhabiaran maradopoko pasu-pasu mah nang natoras ni danahot Tuhan asa tetong tarbain nasida patu panomuli na dumenggan diasi na roha na pinasahami songonia di Tuhan dinang martabak ruas ni huriam maki keluarga hardi perlaungan huda Juli nalami epas nawati buru manurung rap dohot tulu yanakon nami songoni dohot dojuan Matius damanik inanami liengji buru situpul rap dohot sada anggina sida li Tuhan di hoti mahami di persaoran di tonga-tonga ni huriam di HKBP Sutoyon songoni dohot na pidda parhuriaon tu HKBP Citra Indah Jonggol lima keluarga manopar il situ morang doho santiala suya buri siaturi nang nasida pia li Tuhan totong lemagudang lamatoras di hapor siaon molupe tung nasida li Tuhan gebe ruas ni huriam di HKBP Citra Indah Jonggol songonima li Tuhan ragam nyaka ulaun akka pesta-pesta Natal baik Natal kategorial natuari mardalan Natal sekolah minggu nang hutan nami mamuse pesta Natal nani hasuhuton ni anak kon nami akka remaja nang naposubuluk pe asabui mardala dohot dengan tulina Tuhan lampasol hotot diri nasida di panadaun nasida di ho ade di bata Yesus Kristus Tuhan jalagabi haluau di hami songoni dohot yakka persiapan ni pesta Natal na pinatupan ni saldok kala Kristen khususnya di Indonesia lihat di hami asa marhasonangak kami ali Tuhan
lau memuji pasangapon guarmo na bedie. Songoni mali Tuhan, rodo haminang pasahaton arsak ni rohanami, nunga jumulu merujung ngolu sada ama, imama nami Ramses Siagian, manadikon inanami inang guru ritonga, dohot tulu dak danak sian sektor Kapung Baru, nuaing di paedo-paedo keluarga dope ama nahu haholongi hamion. Alani ali Tuhan, gabi pangapul maho di keluarga na tininggal honni ama namion. Lumubi di ina nami nang anak kon nami. Sotong di luas na sida Tuhan gabi madili, tading di arsak dohot tangis na sida. Alay Tuhan diganduk tiki Roma hopay baru ngulu na sida. Mangalihon gugu di na sida makamonakon. Adi do katamdo ali Tuhan akahalak namar haposan tuho maruli hagugu namar dapok-dapok dui. Asa margugu keluarga, margugu inanami nang yanakon na tininggal honni amanami ali Tuhan. Sok songoni mali Tuhan nang ragam dope si hubasan nami di tonga-tonga ni huriye lumubi di nama masuki ujung tahun hami ali Tuhan. Sepetudut maho hobar tulomo ni roham. Asa mulu mangaradi pihami muse mamasuhi tahun naneng roh. Totong di bagasan hai pason doho las ni roha hami Tuhan. Lau makubel si huriye nang marparsauran rabdu sudi akka ruas ni huriam. Pinuji pinasangak maho Tuhan di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Marid di mahita siap bukit di nomor 45 laus tapasaha mapiliatta songon na diwartahon nakingan langsung Roma 70 na tulu baris na di habirang namion na di siamun namiot 70 songoni dohot na di siamun namian. Marid di mahita.
Jong bahika salibna. Tatangnya kemapiliata adi di pertama nami na di benua gijak kodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggat doho na sauli basa na maulutus upasatami ma sian na nilihumi tuhami pilihan nami toho sejalo may gabi uap na hucus di jelum pasu-pasu may jalaramoti asa hu perhasia kami pilihanon patibulho karajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami mardok muliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang say pinarbadi amaguarmu say romaharajaumu say sau malomo ni roham di benua tongoson na di benua gijang leo matuhami sadaro kanguluan siapa hari say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami tugu itu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodi. Urian itu hatta nama dohoti permingguan di jam 10 sadaon di bagas joroon songoni dohot akadongan nama dohoti permingguan melalui live streaming. Upasahata memang tetonga-tongata selamat hari Minggu, selamat Advent, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.